Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamatenta. Iarapken perpulungen radu ras kita tedis sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 20 ayat 1 seh 2. Reh Kam min, reh Kam min, ndahi Tuhan si Mbelin, bereken bana ras pujin, dahi min, dahi min, dahi min. Inget min, inget min, ngaruh Tuhan bandu kin, pemerena la erkerin. Inget min, inget min, inget min. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ras kita ngendeken nomor 339 ayat si pemena. Wari enda wari badia, wari meriah, jumpa ras Dibata. Ia melala ndube dahinta, nembeh man baNa ula kita lupa. Wari-warinta Tuhan empuna, geluhta pe Ia kap si njayamsa, geluhta pe Ia kap si njayamsa. Perpulungen kundul kam. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus, erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayan, majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras kita rende arah ende-endenta nomor 209 ayat si pemena. Perpulungen ersadalah ngikutken pegegeh. Bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage kam pernah Dibata si kalang-kalangen. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken Tritugas Gereja. Kam meringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga nge pendalankenta sedekah enda? Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata enda, mari ras kita rende arah ende-endenta nomor 288 ayat si pemena. Kuendesken kerina geluhku, anemelken aku. Tuhan penalamanku, tetap me ukurku. Kusimbah peraten doni, la metunggung aku. Gegeh kuasaNdu ndemi, la malem ateku. Mari asa bancina ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, gelah ngasup kam guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenndu. Nina, sabap i bas persadandu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu, bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia arah ende-endenta nomor 257 ayat si pemena. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndeleta pe nola, bas si la payo kerina banci robah, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kelsehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai bo tenah pe tumburen, daram-darami ingan mantun dalan. Siberitaken Berita Si Meriah ku kalak latih, si ndeleta pe nola, bas si la payo kerina banci robah, adi Dibata si mereken serpang luah. Perpulungen kundul kam. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si buat i bas padan si ndekah. Keluaren bindu 19, ayat 9 seh 13. Keluaren 19 ayat 9 seh 13, bagenda katana. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina, gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah. Arus maka icucina pakenna, janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e, si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana, gelah ola inangkihina, ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e, la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen. La banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku das deleng e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari sipesikap pusuhta guna ngaloken Kata Dibata. Ope si ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Terpujilah Kam, Tuhan Dibata, Bapa, si la erngadi-ngadi ncidahken kuasa ras keleng ateNdu man kami kerina anak-anakNdu. I bas wariNdu si badia enda pe tole kami ngataken bujur man baNdu. Sebab banci denga kami ersembah man baNdu. Aminna kami ersembah arah rumah kami sekalak-sekalak, arah ingan kami i japa pe kami genduari paksana. Tapi tek kal kami, Tuhan, maka Kam ngerana man kami kerinana. KemahenNdu enggo ersikap guna peseh kataNdu man kami. Kuasa Kesah Si Badia dage nampati kami kerinana i bas ngaloken kebenaren Kata Dibata si ipeseh man kami i bas paksa enda. Ngeranalah Kam, Tuhan, kami enggo ersikap guna megiken kataNdu. I bas Yesus kami reh ngadap man baNdu. Amin. Bapa, nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Padan si Mbaru. I bas Padan si Mbaru, e me kap i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9, ayat 32 seh ku ayat 35. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9, ayat 32 seh ku ayat 35. Iogeken kami Kata Dibata man banta bagenda. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki, gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, peristiwa nusurna Kesah Si Badia enda menjadi momentum si tuhu-tuhu luar biasa i bas pergeraken Berita Si Meriah seh ku belang-belang doni enda. Sebab i bas peristiwa nusurna Kesah Si Badia, i je kalak si enggo tek man Tuhan ndatken tugas ntah pe amanah guna pembarken Berita Si Meriah arah kerina dampar kegeluhenna. Adi sioge kari i bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 ayat 43, bage pe Perbahanen Rasul-Rasul bindu 4 ayat 32 seh ku ayat 26, i je icidahken uga kegeluhen kalak si tek man Tuhan enda menjadi sada kesaksin lako pembarken Berita Si Meriah tupung paksa si e. Lit telu hal si banci sinen cara nggeluh jemaat mula-mula si erbahanca Berita Si Meriah e embar ku belang-belang doni enda. I bas Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 ayat 43 seh ku ayat 47, bage pe Perbahanen Rasul-Rasul bindu 4 ayat 32 seh 36. Si pemena, perpulungen si pemena e, i je perpulungen si ncidahken kegeluhen si ersada arih. Luar biasa kiniersadan perpulungen kalak si tek tupung paksa si e. Iaturkenna rusur waktuna guna pulung ras-ras. E maka memang banci jadi rikutken situasinta genduari, i ja kita beribadah bage pe kegiatan gereja, mbue denga kita ngelakokenca i rumah-rumahta. E makana lenga terban kita mulihi. I bas wari kita mulihken ku gereja rikutken situasi COVID-19 enda. Aminna, banci jadi lit piga-piga gereja enggo ibuka, ibenaken kebaktin perminggun i je. Tapi arah pertotonta ras-ras, banci kita encidahken kiniersadanta. Minggu enda Moderamen GBKP mpedarat surat man perpulungen guna erban pertoton syafaat. Bage pe malu lonceng gereja tiap wari silakoken, jam 6 pagi ras jam 6 karaben lonceng gereja ipalu, guna jadi persinget man banta, gelah erjaga-jaga ras tetap siperembakken dirinta man Tuhan. Jenari tiap berngi siban pertoton antara jam 8 seh ku jam 9 berngi. Enda pe salah sada bentuk dari caranta guna nggeluh membangun kiniersadan i tengah-tengah gerejanta. Jadi labo berarti kita harus pulung i bas sada ingan ngenca kita ersada, tapi arah toto, arah semangatta guna encidahken kegeluhen sebagai anak-anak Tuhan, enda pe enggo kita encidahken nggeluh alu kiniersadan. Si peduaken e me kap, perpulungen e nggeluh sikeleng-kelengen. La lit perpulungen e si kekurangen, janah la lit perpulungen e si lebih i bas ia hanya guna ia, tapi saling mperdiateken sada ras si debanna. E makana adi sinen kari i bas Perbahanen Rasul-Rasul, i je melala kesaksin-kesaksin uga perpulungen enda berbagi i bas si lit, kai si lit i bas ia. Salah sada misalna, adi lit Taneh i bas ia adi perpulungen membutuhken, la ia mbiar-mbiar taneh e idayakenna guna keperlun perpulungen, gelah banci ia sisampat-sampaten. E salah sada cara nggeluh perpulungen si pemena tupung paksa si e. Si peteluken e me kap nggeluh perpulungen e, e me nggeluh alu ersaksi. E makana erkite-kiteken cara nggeluh perpulungen e jadi sada kesaksin, nterem kalak erngena ate nandangi perpulungen. E makana nterem kalak si bengket ku bas Berita Si Meriah erkite-kiteken cara nggeluh kalak si erkiniteken si luar biasa tupung paksa si e. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Ndai enggo sibegiken uga Petrus pepalem sekalak si enggo ndekah sakit, lumpuh lebih kurang 8 tahun dekahna. Gelarna Eneas. Ia tading i kuta Lida. Tuhu, kenca nusurna Kesah Si Badia, melala kal tanda-tanda sengget si icidahken kalak si erkiniteken, icidahken perpulungen tupung paksa si e, si jadi kemamangen ku jah ku je, janah jadi sada kesaksin ku sekelewetna erkite-kiteken tanda-tanda sengget e. Jadi memang selaku kalak si erkiniteken tek kita seh asa genduari tanda sengget e lit denga nge, erdahin denga seh asa genduari. Sebab Dibata labo pernah ngadi erdahin. Kesah Si Badia enggo iberekenNa ku tengah-tengahta erdahin ras kita. E makana tek kita selama si e lit denga i bas kita, tanda-tanda sengget tetap lit icidahken Dibata man banta. Tapi perlu sieteh, tanda sengget e labo tujun utama i bas kita nggeluh sebagai kalak si erkiniteken. Tapi tanda sengget ntah pe mujijat e, e merupaken cara Dibata erdahin ku tengah-tengah perpulungenta, gelah kita selaku anak-anak Tuhan tetap ertutus ate ndalanken tritugas gereja, telu tugas gereja, koinonia, diakonia, bage pe marturia. Telu tugas gereja. Jadi tanda sengget hanya sarana, alat guna kita ndahiken dahin gereja sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi labo salah kita berharap nandangi tanda sengget, tapi labo e tujun sebagai kalak si erkiniteken. Tanda sengget e mabai kita uga persadanta erteguhna, uga diakonia i bas gerejanta semakin teridah, uga kesaksin i bas perpulungen e semakin icidahken i tengah-tengah kegeluhenna. Em tujun utama adi ilakoken tanda-tanda sengget. E makana, adi lit kita ersura-sura gelah Dibata ncidahken kuasa man banta alu tanda sengget, ula ngadi seh i je. Adi seh i je kita ngenca ngadi, berarti lenga seh ku bas tujun kai kin gunana maka Dibata ncidahken tanda sengget man banta. Mari sinen, kai si terjadi i kuta Lida tupung paksa si e. Eneas 8 tahun ia enggo lumpuh. I bas kerehen Petrus ku kuta Lida enda ndai, ibegina berita maka Eneas sangana lumpuh, dekahna 8 tahun. Ampar ia i bas ingan medem. Ertina kai? Berarti kidekah 8 tahun sama sekali kai pe labo lit terdahisa i bas si enda. Sama sekali dia hanya hidup untuk dirinya sendiri. Erkite-kiteken ia lumpuh ampar i bas ingan medem. Tidak dapat melakukan apapun i bas si enda. Tapi kai si terjadi? Kenca jumpa ras Petrus, begiken, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Sekali nari, tanda sengget e rehna i bas Kristus nari, labo i bas kuasa manusia. Ise pe banci ipakeken Dibata guna jadi alatna lako ncidahken tanda sengget i bas si enda. Petrus ipake Tuhan guna pepalem Eneas i bas si enda. Kekekenlah, janah gulung amakndu. Kekekenlah. Tanda sengget mengubah kegeluhen Eneas. Ndube ia ampar, ndube ia sakit lumpuh, genduari ia keke janah gulungna amakna. Ertina kai? Begitu terjadi tanda sengget i bas kegeluhen Eneas, maka terjadi perubahen kegeluhen i bas ia. 8 tahun dekahna sama sekali la lit kai pe ilakukenna. Tapi kenca ia ipepalem Yesus Kristus, genduari enggo terjadi sada gegeh si mbaru, terjadi semangat si mbaru, sebab tanda sengget ndai i ja ia enggo ipepalem i bas kelumpuhenna, genduari enggo banci ia keke. Enda ia. Jadi begitu kita mengalami mujizat Tuhan, maka harus ada sesuatu yang kita nampakkan yang berubah i bas kegeluhenta i bas si enda. Mekatep kita sitotoken perpulungenta gelah malem i bas pinakitna nari. Totoken min pandita kade-kadengku enda sakit. Sehat min ia. Sitotoken, perpulungen pe ikut notoken, kerina kita. Malem, tapi kenca malem lanai pernah idah-idah bas perpulungen. Sama sekali lanai pernah idah ku perpulungen. Memang enggo inanamina mujizat Dibata tanda sengget, tapi ngadi seh i je, la iteruskenna ku bas sada kegeluhen si benar-benar berubah guna iendeskenna man Tuhan i bas enda. Harusna, adi enggo malem ia i bas pinakitna nari, ertutusna atena guna ersaksi kerna keleng ate Tuhan. Atau sebalikna, sitotoken gelah kena sinuan-sinuanta, kena min usaha-usahanta dat ulih min. Ipindo gelah sibaba i bas toto, sitotoken, kena. Tapi kenca enggo idatna pasu-pasu Dibata, pasu-pasu e terjeng guna ia ngenca, la ia nggit berbagi ku sekelewetna. Padahal i bas paksa genduari enda me kita harusna nggit berbagi sada ras si debanna nandangi kalak si lit i bas kekurangen. Aku terharu kal i bas kami pandita-pandita GBKP. Tuhu i bas situasi Covid enda berdampak nge ku bas kegeluhen gerejanta. Tapi solidaritas kami nandangi teman-teman kami pandita si sakit, tersitik-sitik terus iban kami i bas enda. Begi kami berita, lit si mereken 100, lit mereken 200, asa kai pe jumlahna la masalah. Si penting temanku e tersampati i bas enda. Labo lebih i bas kami, tapi erdandanken si gejapken, maka kita harus nggit berbagi sada ras debanna. E makana lit grup kami bas WA melumbar mere ningen, rusur iperdiateken. Misalna, lit pandita si sakit mekelek kal, atau lit anak-anak pandita si enggo tadingken pandita ndube perlu denga sekolah. I je me biaya, i je me si cidahken uga kinirsadanta selaku anak-anak Tuhan i bas enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Tanda sengget si inanami Eneas hanya sebagai alat. Sebab kedungenna arah tanda sengget e, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Bukan hanya Eneas. Eneas malem, ya. Tapi arah ia malem i bas pinakitna nari, Kalak si lit i kuta Lida ras Saron kerina ngendesken dirina man Tuhan. Bayangkenndu. Dari satu kejadian i bas kegeluhenta, banci jadi sada kesaksin si luar biasa mempengaruhi ku sekelewetta, mempengaruhi ku kalak si deban i bas si enda. Kerina kalak si tading i Lida ras i Saron, labo Eneas ngenca ngendesken dirina man Tuhan. Ndai enggo sibegiken pengogen Kata Dibata i bas Kitab Keluaren, bindu 19, ayat 9 seh 13. Uga Tuhan mabai kalak Israel ndarat i Mesir nari menuju tanah Kanaan. Ope denga kalak enda seh ku tanah Kanaan, seh me kalak enda ku teruh Deleng Sinai. I je me Kata Dibata enda ipeseh Dibata man Musa, guna ipeseh man kalak Israel. Kai nina Tuhan man kalak Israel? "Kujadiken kam jadi bangsangKu, Kujadiken kam jadi pilihenKu. Tapi inget, kam harus patuh ras setia nandangi perpadanen si Kusehken man bandu. Janah arus ijagandu kebadianndu." E makana isuruh Tuhan kalak Israel guna mbersihken dirina i bas enda. Jadi tandana kita ngendesken diri man Tuhan, maka la banci lang arus icidahken kepatuhenta man Tuhan. Arus sijaga kebadianta sebagai anak-anak Dibata. La banci ninta, "Kuendesken diringku man Tuhan," tapi ate-ateta jadi, la banci bage. Begitu kita menyerahkan diri kepada Tuhan, berarti kita secara total menyerahkan dirinta, kegeluhenta man baNa ngenca, lanai lit ku si deban. Engkai makana enda ikataken Dibata man kalak Israel? Sebab i sekelewet kalak Israel pe melala dibata-dibata si deban si menawarken erbagai-bagai hal man kalak Israel tupung paksa si e. Tapi Dibata ngataken alu tegas, "Adi kam enggo jadi bangsangKu, adi kam enggo jadi pilihenKu, la banci lang arus icidahkenndu kepatuhenndu guna ndalanken perentah ras padanKu. Janah la banci lang harus ijagandu kebadianndu sebagai anak-anak Tuhan." Enda me ia. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Tritugas Gereja. Ipersingeti kami mulihi kita, lit telu tugas gereja. Pertama, persadan, ntah pe igelari koinonia. Si peduaken, pelayanen, ntah pe igelari diakonia. Ras si peteluken, kesaksin, si biasa igelari marturia. Teluna enda menjadi sada tugas si melekat man banta sebagai anak-anak Tuhan. E makana adi ninta kita ngendesken dirinta man Dibata, maka kita harus njagai kiniarsadanta, maka kita harus nggit ngelai, janah kita harus nggit ersaksi selaku anak-anak Tuhan. La banci ninta, "Aku kuendesken diringku man Dibata," ninta, tapi sama sekali la mediate kita nandangi sekelewetta. La banci bage. La e tandana kita ngendesken dirinta man Dibata. La e. Penyerahen diri man Dibata e icidahken arah cara nggeluh perpulungen ndai, arah tugas si enggo ipercayaken man banta i bas enda. Telu tugas gereja ndai. Ersada, ersaksi, ras ngelai menjadi tugasta melekat seh asa genduari i bas enda. Janah Kesah Si Badia ibereken Tuhan man banta guna nampati kita ndalanken tritugas gereja enda. E makana la lit alasan man banta, "La aku ngasup," ninta. Ndai enggo isingetken kami. Engkai makana jemaat mula-mula mengalami pertumbuhan si luar biasa? Karena mereka mau digerakkan Kesah Si Badia, Nggit ia ndahiken dahin si iampeken Dibata, janah Kesah Si Badia nampati ia i bas enda. Gereja akan bertumbuh adi gereja e melakukan tugasna. Sekalenda kita beribadah i runggun GBKP Raya. Gedung enda sangana i bas proses pembangunan. Tapi tek kami, selama terus perpulungen enda ersada arih, selama perpulungen enda terus nggit ngelai ras ersaksi, gedung gereja si bagenda mejilena i bas paksana banci dung i bas enda. Tapi adi kem kita tidak melakukan apapun, ula arapkenndu gedung gereja enda banci terdungi i bas enda. Karena kita mau melakukannya i bas enda. Capek, payo pasti capek. Latih, payo pasti. Tapi la e erbahanca kita ngadi guna ndahiken dahin Tuhan. Adi nenndu kari Perbahanen Rasul-Rasul, i je ituriken uga rasul-rasul ras ajar-ajar Kristus ngenanami kiniseran. Stepanus, mate ia, mate sahid erkite-kiteken Berita Si Meriah. Petrus itangkap, bage pe rasul-rasul si deban pe ngenanami perbeben i bas enda. Memang, menjalankan tugas gereja, dalankan tri tugas gereja tidak mudah i bas enda. Enda tantangan man banta i bas enda. Tidak gampang. Tapi tek kita, Kesah Si Badia nampati kita i bas dahin e. Janah wari si sendah ipersingeti kita, maka tugas gereja enda harus terus ipeseh. La terjeng man banta ngenca orang tua, tapi man generasi mudanta pe terus ipeseh. Ndai pe enggo iogeken i bas Invocatio, Joel 1 ayat 3. Nabi Joel ngerana man kalak Israel, gelah orang tua nurikenca man anak-anakna, anak-anak nurikenca man kesusurenna si arah pudi. Ertina kai? Tugas gereja tidak boleh berhenti. Harus terus siberitaken seh Kristus reh pedua kaliken. Seh Kristus reh pedua kaliken. Banci jadi umurta terbatas, banci jadi gegehta terbatas, tapi tri tugas gereja e harus tetap sidalanken. Terharu kal aku. I tengah-tengah kita menghadapi situasi COVID-19, terjadi banjir bandang i Masamba, Sulawesi sanga si. Keadaan gerejanta pe memang sulit erdandanken COVID-19. Erkite-kiteken ekonomi masyarakat pe terdampak i bas enda. Tapi kai, i bas rapat moderamen iputusken, kita harus tetap mereken perhatin man teman-temanta i Masamba. E makana labo mbue sikirimken dana ku jah, tapi ncidahken kita sebagai gereja si nggeluh, sikirimken penampatta ku Masamba. Luar biasa kal. Jenari bagi sieteh ras-ras, i bas piga-piga wari enda terjadi erupsi Gunung Sinabung. Nderbih wari Senen pe luar biasa erupsi Gunung Sinabung. Tapi kai si terjadi? Reh teman-temanta i Jawa nari, WA-na kami, Pak Sekum, man moderamen. Uga keadanndu i jah kerina? Kai si banci ban kami? Reh nina, mis kirimken kami masker man kam, sebab situasi debu mungkin membutuhken si. E makana kami teman-temanndu i jenda, iusahaken kami guna si. Bage memang tugas gereja. Gereja la pernah ngadi, gereja la pernah hanya ngukurken dirina sendiri. Gereja harus berpikir uga ia menjadi saksi Kristus i tengah-tengah kegeluhen enda. Harus tetap ilakukenna si. Ketika ada gereja memasuki zona status nyaman, status nyaman, zona nyaman, berarti gereja e tidak akan lagi bertumbuh i bas enda. Gereja harus terus menjalankan tugas. Ingat akan tri tugas gereja yang harus idalankenna segedang-gedang geluhna seh nimai kerehen Kristus pedua kaliken. E makana tidak ada alasan man banta selaku anak-anak Tuhan. Berat situasinta, menjadikan alasan pembenaran untuk kita tidak menjalankan tugas Tuhan. Kita tidak bisa ke gereja di beberapa wilayah karena masih zona belum aman. Tidak menjadi alasan untuk berhenti beribadah kepada Tuhan. Tapi enda lit ka sitik kritiken, ntah payo ntah lang, tapi enda pe perlu jadi metenget. Adi tutup denga gereja, rusur metedeh kal ateta gelah kebaktin iban min i gereja, ninta i rumah, kurang tempa kal iakap kami bersekutu ras teman-teman. Jenari enggo ka ibuka gereja ndai, si tedeh atena ndai lanai bo reh-reh, lawes ka nge gawah-gawah ia. Enda maun-maun sada hal si tragis i bas enda. Aku mbiar kal aku, ula kari gara-gara kita enggo beribadah hampir 4 bulan i rumah, seh paksana kari ibuka kita beribadah i gereja, lanai ka kita reh ku gereja. Sebab enggo nagih, lanai ku gereja. Enda bahaya i bas enda. E makana perlu siinget tugas gereja i bas enda. Tugas gereja e harus tetap siinget i bas enda. Jadi bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, rikutken temanta wari si sendah ngataken, ngendesken diri man Tuhan, maka e harus icidahken arah cara nggeluhta, ngikutken kai si enggo iperentahken Dibata, e me kap bersekutu, bersaksi, dan melayani. Encidahken cara nggeluh alu badia, ula kita seri ras doni enda. Itulah tandana kita ngendesken dirinta man Tuhan. Tuhan si nampati kita, arah Kesah Si Badia si enggo iberekenNa man banta, guna banci kita ndalanken tritugas gereja si enggo iampekenNa man banta. Amin. Ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan, sebab kataNdu enggo ialoken kami. Meriah iakap kami wari si sendah, enggo Kam ngerana mpersingeti kami selaku anak-anakNdu, si enggo ngaloken Kesah Si Badia, gelah kami tetap nginget tritugas gereja si enggo iampekenNdu man kami. SampatiNdu kami selaku kalak si erkiniteken, gelah banci icidahken kami arah cara nggeluh kami, ndalanken kai si enggo iperentahkenNdu, bage pe njagai kebadian kami selaku anak-anak Tuhan. Bujur Tuhan i bas kataNdu si enggo ialoken kami. Bagenda pertoton kami isehken kami man baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerinana tedis. Raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan, mari siakuken kinitekenta alu jelas ras tegas, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Banci kam kundul kerinana. Turang ras senina i bas Jesus Kristus. Mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda. Sipersembahken dage si mehulina. Gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma bindu 12 ayat 1b nina, Endeskenlah kula-kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makluk si rukur. Iherta ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 354. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Rejin tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa, ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur. Rejin tuhu dolanndu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari sibaba persembahenta enda i bas totonta sekaligus pertoton syafaat ras kita ertoto. Enda me keriahen ukur kami anak-anakndu, si tetap ngenanami kuasa ras keleng atendu arah kerina dampar kegeluhen kami. Guna ncidahken keriahen ukur kami i bas paksa enda, Tuhan. Enggo ipepulung kami, ibaba kami persembahen pengataken bujur kami man bandu. Tuhanlah si masu-masu kerina persembahen-persembahen anak-anakndu si enggo ipepulung i bas wari Minggu enda. Subuk persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen kebaktin Minggu wari si sendah. Kerina enda guna kemulian Dibata saja. Terpujilah Kam, Tuhan. Jenari alu dem kemeteruken ukur tetap kami mindo man bandu. Maka tole itambah-tambahkenndulah pasu-pasundu kempak kami. Kam si mereken kepentaren, gegeh kesehaten, keriahen ukur ras kemalemen ate, bage pe rejeki dingen kecukupen. Gelah arah si e kerinana erngasupna kami tetap ngataken bujur man bandu, arah kerina dampar kegeluhen kami. Tuhan, i bas paksa enda terus kami ertoto man bandu, kerna upaya-upaya pemutusen mata rantai penyebaran pandemik COVID-19, bage pe upaya-upaya guna ndatken vaksin pandemik COVID-19 enda ipasu-pasu Tuhanlah. Gelah kami banci lebih merasa nyaman, Tuhan, erkite-kiteken sekelewet kami. Banci kami tetap njagai kegeluhen kami alu adaptasi kebiasaan baru. Janah vaksin virus COVID-19 pe banci ka pedas idatken i bas enda. Ngarap kal kami, gelah kerina masyarakat si lit i sekelewet kami, radu ras-ras kami, guna bekerja sama, lako mematuhi protokol kesehatan si enggo iaturken pemerintah kami. Tuhan, adi lit teman-teman kami ngawan i perpulungenndu si terdampak ntah pe kena COVID-19, genduari mungkin ia isolasi i rumah atau irawat i rumah sakit, Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias, pasu-pasuNdu, gelah banci ia malem i bas pinakitna nari, Tuhan. Janah adi enggo malem ia, Tuhan, enda menjadi sada kesaksin guna naksiken kerna kuasa ras keleng ate Tuhan si inanamina i bas ia sangana menghadapi COVID-19 enda. Bage pe ertoto kami, nandangi situasi Tanah Karo si malem, i ja i bas piga-piga wari enda terjadi erupsi. Tuhan, mekuah kal atendu. Mbiar kal kami, i bas situasi COVID-19 enda adi terjadi erupsi Gunung Sinabung, janah harus mengungsi, Tuhan, lanai teh kami ku ja kami lawes. O Tuhan, dudurkenndu tanNdu si melias, pasu-pasuNdu Tanah Karo si malem. Adi banci min, Tuhan, ula min rusur, ula nai min reh erupsi Gunung Sinabung. Banci min mulihi tenang kami. Melala kal sinuan-sinuan ceda erkite-kiteken erupsi Gunung Sinabung piga-piga wari enda, Tuhan. Iarapkenna kal tomatna rulih, cinana banci erbuah, bage pe sinuan-sinuan si debanna. Tapi erkite-kiteken erupsi enda, Tuhan, lanai terperanisa. O Tuhan, megogo kal ate kami. Mekuahlah atendu, sampatindu kami i bas enda, Bapa. Jenari ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami, i ja i bas tahun enda kami mperingeti 75 tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Tuhan, ngarap kal kami, gelah i bas 75 tahun kami enggo merdeka, ersadalah arih kami kerina warga negara Indonesia enda guna membangun NKRI gelah banci ermajuna ku lebe enda. Tapi idah kami lit denga rusur kelompok-kelompok intoleran si memanfaatkan, memaksakan kehendakna i bas bangsa ras negara kami enda. Bereken kebijakan man pemerintah kami i bas penanganen masalah-masalah enda, Tuhan, gelah banci tertangani alu mehuli. Janah kami kerina masyarakat Indonesia pe, Tuhan, sadar kami maka Indonesia enda ibangun i bas kepelbagean agama, kepelbagean latar belakang suku, budaya ras si debanna. E makana kerina kami enda harus sierga-ergan. Kerina kami harus berupaya guna membereken kontribusi guna kiniulin bangsa ras negara kami. Pasu-pasundu dage pemimpin-pemimpin kami, mulai dari Bapak Presiden seh ku jajarenna, seh ku pemerintah daerah, bage pe kami kerina rakyat Indonesia enda. Gelah tuhu-tuhu kami banci mengisi kemerdekaan kami alu hal-hal si mehuli, si positif guna kiniulin bangsa ras negara kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna sura-sura gerejandu, gelah namin i bas tahun enda banci ilakoken kami sidang majelis sinode. O Tuhan, bukakenndu dalan. I bas situasi adaptasi kebiasaan baru, tentu kami lanai banci pulung bagi si gelgelna kami ngelakoken sidang majelis sinode, 800 kalak kami pulung. Tapi i bas adaptasi kebiasaan baru enda, Kesah Si Badia ngajari kami, gelah perdalinen gerejandu, percakapen-percakapen i bas kami muat keputusen-keputusen banci tetap ilakoken kami, sentudu ras peratenndu, janah tetap ipatuhi kami kai si enggo iaturken i bas aturen tata gerejandu, gereja GBKP. Tuhan, ertoto kami kerna anak-anak kami. Igejapken kami, Tuhan, anak-anak kami enda latih kal akapna erlajar alu daring i rumah. Biasana pulung ia jumpa ras temanna, jumpa ras guruna, genduari lanai, Tuhan. Sampatindu anak-anak kami, gelah tetap semangat ia i bas mengikuti persekolahenna, janah tetap ietehna maka guna ndatken ilmu pengetahuan alu erbage-bage cara banci ilakokenna i bas enda. Ula putus asa anak-anak kami. Janah kami orang tua pe berekenndu kesabaren i bas mendampingi anak-anak kami, gelah kami pe banci tetap berkomunikasi alu mehuli. Man kerina para guru pe si tuhu-tuhu ndalanken tugas si mulia, mereken pengajaren man anak-anak kami alu cara daring, tambahindu kengasupen kepentaren man bana guna banci ia ndahiken dahin enda alu mehuli. Tuhan, inget kami, gereja GBKP Raya, ingan kami kebaktin si ilakoken secara moderamen sinodal wari si sendah. Pasu-pasundu Tuhan, gerejandu GBKP Raya enda. I bas upaya guna banci ndungi pembangunen gedung gereja enda. Cukupkenndu kerina biaya-biaya si niperlukenndu Tuhan. Pakekenndu tan-tan si ersuruh ukurna guna nampati pembangunen gedung gereja raya enda, gelah i bas paksana banci idungi alu mehuli. Bage pe teman-teman kami si pake kami jadi alat guna si e pe, Tuhan si tetap mpersingeti ia, gelah dahin si mulia enda banci idahikenna alu mehuli. Kegeluhen kami sada minggu si reh enda iendesken kami ku bas tanNdu Tuhan. Ku japa pe kami lawes, tan Tuhanlah si ngarak-ngarak kami, gelah tetap kami lit i bas sehat-sehat dingen mejuah-juah. Bagenda pertoton kami, isehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari sujungi kebaktinta ras kita kerinana tris. Seh me kita ku bas perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kita, nggit nge kam ertutus ate mbangun kiniersadan i bas perpulungen ni Tuhan? Aku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diriku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari ras kita rende Kitap Ende-enden 322. Si pemberken Berita Si Meriah, si terkeman banci pulah, si pentang jadi erpenginah, rakatlah min ersembah, rakatlah min ersembah. Perban lias ate Tuhanku, gegeh dosa enggo takluk. Kuasa Kristus tangkas teridah, ras Anak pujilah. Mari ras kita ertoto alu melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Senina ras turang, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka genduari, alokenlah pemasu-masun idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kam si